Nungsi pai oi. Hi, Gelchang. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯣ꯫ ꯎꯗꯦ꯫ I want to ride boat. Woo! Life jacket ꯅꯦ ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯗꯦ꯫ ꯃꯊꯧ ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯗꯦ꯫ Understand? Bye. How do you feel? Hi. Mama. Enjoy a lot. How do you feel? Come on. ꯅꯪꯒꯤ life jacket. How do you feel? ꯌꯥꯔꯦ, ꯌꯥꯔꯦ꯫ Oh, come on. ꯀꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ? ꯌꯥꯔꯦ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯤꯕ ꯁꯛ ꯆꯪꯉꯣ, ꯆꯪꯉꯣ, video ꯅꯝꯃꯤꯅꯦ ꯑꯩ꯫ ꯑꯩꯒꯤ vlogging, vlogging. How do you feel, bhai? You feel afraid? Wow. Dia, Mister Dia. Momo ꯆꯪꯕꯗꯗꯤ꯫ ꯁꯣꯝ side ꯐꯝꯃꯣ, ꯑꯣꯖꯥ, ꯅꯪꯁꯨ꯫ ꯅꯪꯁꯨ ꯁꯣꯝ side꯫ ꯑꯇꯩꯗꯤ? ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯐꯝꯃꯣ꯫ Why? How do you feel, bhai? Yes. ꯄꯥꯏꯔꯣ, ꯄꯥꯏꯔꯣ꯫ Hello, everybody. Hi. Woo! The Kiba boy. Woo! Woo! ꯄꯥꯏꯔꯦ! Woohoo! Woohoo! ꯌꯧꯔꯦ! ꯑꯔꯣꯏꯕꯤ ꯆꯣꯡꯉꯦ! Excited, well excited, very excited. Okay. ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯐꯩ꯫ ꯆꯣꯡꯉꯦ꯫ ꯁꯤꯗꯤ jogging ꯂꯩꯌꯦ꯫ Hello. Yeah, we are here. Right now we are riding a boat at Goa. Right now we are reaching at Goa. Here, the beautiful sea called Atlantic Ocean. Here we go, Goa. Woohoo! So, situ, ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗ꯫ Last resort. ꯀꯨꯏꯗꯤ ꯀꯨꯏꯍꯦ꯫ ꯐꯖꯅ ꯇꯧꯋꯦꯍꯦ꯫ ꯀꯥꯀꯥ꯫ Hey! Let's go. Goa. Goa. We are going Goa. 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 Chu. Sing so sa, sing so sa. How do you feel? Hey, what do you feel? Nice. Boy, express your feeling. Please. Express your feeling.